Ah, chien et loup du soir, un Paris d'entresol referme ses tiroirs et reprend son chapeau. C'est l'heure lasse où la poudre de riz s'envole, qui masque la sueur dans les plis de la peau. Un coup d'œil au miroir, vaguement, se console. Le poème va-t-il avoir d'autres héros? Tout un peuple hâtif se bouscule et se croise. Où s'en vont vos regards, debout, dans le métro? Femmes peintes de lait, hommes au menton d'ardoise. C'est l'heure où le hasard rentre de son bureau. Les autos s'arrêtaient au feu rouge. L'automne entre ses doigts battait les cartes de son jeu. Que de gens qui souhaitaient mal donner, tout recommencer avant d'être chez eux. Mais le vent a rouvert les chemins monotones et tout reprit son cours, sifflant un air connu. Des cafés éblouis sortaient les voyous blêmes, des lampadaires neufs flambaient les avenues. On voyait s'allumer au fond des HBM de blancs œillets tremblants comme une fille nue. La ville, à ce boucan que des ombres escortent, éventail des vélomoteurs développés, scande sur les pavés de son cœur, à ses portes, la polka des blousons de cuir aux bras crispés. Le souffle en fait au loin tourner les feuilles mortes. Lorsque le bruit retombe, il semble que vraiment le silence pareil au parfum de la rose, pareil à l'eau profonde et pure du moment, tout à coup le silence est une étrange chose. On dirait le partir soudain de deux amants. Quartier désert, que tout réveille et que tout berce. Entre ces bâtiments le ciel est à l'étroit, et le bariolage atroce du commerce cerne la place vide où caracole un roi. On n'entend plus qu'au loin des pas qui se dispersent. Des pas s'en vont, des pas s'en vont le long des quais. Et des chansons se sont éteintes. On n'entend plus ce rire au loin qui se moquait. Un ronron de moteur, une porte, une plainte. L'ombre étouffe et confond les sanglots, les hoquets. Il y a beaucoup de gens qui vont au théâtre. Les messieurs au vestiaire ont mis leur par-dessus. Ce soir, pour le programme, il a fallu se battre. J'aurais choisi l'autre chapeau si j'avais su. Tu as les billets? Fauteuil 102 et 104, qui mènent aux accoudoirs ce monde incognito. Le simple ennui? La mode? Ou la pièce peut-être? Le Jean-Jacques Gaultier était mauvais, plutôt. Le désir d'oublier. Le désir de paraître. Madame aura voulu montrer son beau manteau. Allons, pour quelque temps, ils vont prêter leur âme, épouser cette histoire et ses péripéties. On verra dans leurs yeux se peindre un même drame. Sortons. Celui que je cherche est ailleurs qu'ici, au carrefour Montmartre, à rue du des Femmes. Ses cheveux sont frisés. Il rêve à l'Algérie. Il fait un carton dans un tir du boulevard. Il s'arrête un instant dans une brasserie. À moins qu'il ne se soit assis dans un migbar pour rouler dans ses doigts la rengaine du gris. Ou bien c'est la kermesse, et sa tête de laine s'appuie à l'appareil qu'il écoute, debout. Il a pour la musique un attrait de phalène. Pour lui, cette chanson semble être un rendez-vous. Ce qu'il aime,
Cet air qui dit « Plaine, ma plaine », et dans ses yeux mi-clos se lèvent des palmiers. Le petit âne a la couleur de la colline. Ma mère avait les yeux plus noirs que les ramiers. L'eau, petitement, coule, où la tuile l'incline. Mon enfance revient dans ses pas coutumiers. Plaine, ma plaine où toute lumière est si vive qu'elle brûle son ombre étroite à l'olivier. Et la vie a le goût et le feu de l'olive. Ô Fela, c'est ce paysage où vous viviez en ces temps, sans expédition punitive. Plaine, ma plaine, où le nuage est un passant. Plaine sans pluie. Un jour où tomba la colère et, depuis ce jour-là, dans le village absent, monte l'odeur du chaume et des chairs qui brûlèrent. Et la terre altérée appelle un autre sang. Les fauneaux tournent sous des lampes de couleur, dans le pâté kermès énorme et murmurant. Il a rouvert ses yeux comme des figues-fleurs. À tous les appareils chante un air différent. Il a rouvert ses yeux, plus noirs que la douleur. Pour suivre ses soldats, éloignons-nous de lui, qui vont se bousculant, un calot sur l'oreille. Et plus il parle fort, plus profonde est la nuit. La Trinité passée, et plus ils ont sommeil. Il commence à tomber une petite pluie. Ces vers nous ont conduits du côté de Pigalle. En retiennent chacun ce qu'il a le mieux lu. Et je vous tends le miroir, illégal ou légal. C'est vous qui choisissez, moi, je n'en sais pas plus. Si vous vous trouvez laid, voilà qui m'est égal. Belle écuyère, allons vite à Califourchon. Les étrangers sont là, toute la jambe en l'air. En avant la musique et sautent les bouchons. Ladies and gentlemen, on ne veut que vous plaire. Aimez-vous le striptease ou le ciné-cochon? Salut à toi, le rec, nain génial et triste, dont l'art triomphe ici jusqu'au petit matin. Danseuse, pressez-vous et pressez-vous, choristes, arrivez, arrivez, Paris fait sa catin. Voici venir les cars qui portent les touristes. Rappelez-vous ce que de Londres dit Shelley. Hell is a city much like London. There are all sorts of people in town, and there is little or nothing done. Il faut rendre à Paris ce qu'à Londres l'on donne. Comme Londres, Paris est un enfer à clé. Cette citation, vous le voyez, me plaît. Ville, tu ressembles diablement à l'enfer. Ce n'est pas le feu qui manque ou le mal à faire. On rencontre des damnés partout dans la rue. Les voilà réduits à la portion congrue. Ils ont vendu leur âme. Et quant à leur amour, c'est une marchandise ici qui n'a pas cours. La force est à vil prix. L'homme à donation. On saute les héros, les cieux, les passions. On saute les yeux purs, les songes, les promesses. Paris, mon beau, Paris ne vaut plus une messe. On solde. On solde l'avenir et le passé. Et puis prenez mon cœur, si ce n'est pas assez, la boue et la sueur, les larmes et les rires. Vous trouverez ici ce qu'il faut pour décrire, et la déconfiture, et les abaissements, et l'odeur à tomber dont on fait les romans. L'encre du quotidien nous tient lieu de cervelle, car c'est vivre pour nous que lire les nouvelles.
La réclame au balcon accroche ses panneaux, salit la vue, et l'autobus, et les journaux. Manet, Tessel, phares au néon de nos murs, une épouvante épelle, un pâle chêle azur. L'archange de l'épée a cadoriciné, biceps et seins géants, l'épinal dessiné. Tout se couvre de Dieu, sexy, sur Isorel, sauf l'emplacement réservé pour Azurel. Tout jusqu'à notre corps au commerce est loué d'une lèpre d'argent. Nous sommes tatoués. Wagram est un secteur, le scandale une gaine. Madame a les cheveux mauves de Van Dongen. Tout est préfabriqué, le rêve et le manger. On trouvera son bonheur aux arts ménagers. Pôle, charbon, acier, Benelux, Euratom. Nous peuplons le vacarme avec des mots fantômes et nous acclimatons sur les Champs-Élysées doucement l'horreur en salle climatisée. De suspense en suspense et d'image en image, le meurtre grimaçant imprime son grimage. Nous entrons au repli du crime d'Attila, au perceur de plafond. Et nous sortons de là avec le seul regret que le sang soit fictif. Télévisez-nous la mort prise sur le vif. Nos sangs sont émoussés de couleurs et de bruits, c'est peu que le relief. Il nous faut dans la nuit sentir sur nous les mains assassines qui frôlent. Et saveurs et parfums viennent jouer leur rôle. Tout spectacle pourtant nous demeure enfantin. Sans le sixième sens et le dernier instinct, la souffrance qui fait en nous ces fleurs éclore, qu'on nous donne enfin des films en technidolore. Vite le multiplex hurlant des agonies. On demande une guerre et que tout soit fini. Alors, du calme. Il faut tout regarder en face. De fond en comble, ensemble, il faut que l'on refasse même l'enfer. Même la nuit. Patiemment. Patiemment ensemble. Et du commencement.